Meusangkot dengan meuseujid. Nyan kon meuseujid ikeue. Halaman masjid. Laén huköm dengan masjid. Meunyoe atra nyang ka geubolehkan di dalam masjid pun boleh. Nyan cok. Ilôn beda hana peue-peue. Ilôn hana wajéb neuikot lôn. Neudeungoe mantong surah lôn. Nyan neutiek lam broh pih jeuet, lam sagoe pih jeuet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara lôn fi ayyi makan, semoga saudara sehat-sehat dan baik-baik saja. Masyarakat kita, masyarakat Aceh yang sangat mencintai kesenian Aceh seperti rapai. Jadi, bagaimana hukum rapai, péh rapai di meulasah? Sampai meugok-gok meulasah péh rapai dan juga péh rapai di depan masjid. Bahkan kadang-kadang péh rapai di dalam masjid. Lantas bagaimana hukumnya menabuh rapai di meunasah, menabuh rapai di depan masjid dan di dalam masjid? Inilah penjelasan daripada Abu Mudi Samalanga. Masalah péh rapai, alat bunyi-bunyian kon mutlak haram. Nyoe meunyoe dalam tasawuf, nyoe pih hareuem. Musu. Nyoe lepas daripada nyan ilée huköm fikih, alat bunyi-bunyian kan secara mutlak haram. Nyang na jadi masalah reubuka. Alah, ipo dong. Ka salah bari lom. Darbuka. Nyan jih siblah péh. Aléh pat nyan na ureuëng peugah hareuem, tapi di Jawa hana lé beuhareuem nyan. Rata hadrah pakai darbuka. Panyang jih. Panyang tapi péh siblah. Nyan ureuëng carông péh nyan, ngon nyan mantong ka meuri mangat. Hai mangat untuk nyan, mangat untuk laén, laén lom. Kembali kepada rapai, nyan rapai padum horot péh. Siblah, eh? Ha, ka itamong lam jeuet. Nyang bék gendang. Gendang boh bulat keuieng, boh geunteng keuieng. Asai dua blah péh, tidak boleh. Rapai, ka jeuet. Meusangkot dengan meuseujid. Nyan ka meuseujid ikeue. Halaman masjid. Laén huköm dengan masjid. Meunyoe atra nyang ka geubolehkan di dalam masjid pun boleh. Nyan cok. Ilôn beda hana peue-peue. Ilôn hana wajéb neuikot lôn. Neudeungoe mantong surah lôn. Nyan neutiek lam broh pih jeuet, lam sagoe pih jeuet. Karena hana hilang kehormatan masjid dengan tapéh alat bunyi-bunyian. Na peureulée keterangan hadis pih jeuet ilôn bak yo nyoe. Nanti kadang-kadang ilôn peugah dari kitab Matan Takrib, mana jeuet hadis nanti. Nikah sunat dalam masjid. Geukheun lé Nabi, "I'lanun nikah bid-duf." Peunyatakan nikah itu sudah terjadi bak ureuëng bék pike óh tamé aneuk inong nyan kon rumoh teuh. I'lanu, resmikan, peugah, peulahé bak ureuëng bid-duf. Rebana. Coba bayangkan, geuyue peunikah dalam masjid, geuyue peulahé nikah, geuyue péh rapai. Peue taplueng luwa watée tapéh rapai? Hana kalimat. Kalimat geuyue peunyatakan, geuyue peuzahirkan nikah. Nikah sunat dalam masjid. Peulahé dengan duf. Rebana. Ternyata hukum péh rapai menurut Abu Mudi Samalanga tidaklah mutlak haram. Ini tidak berbicara dalam ilmu tasawuf. Kalau ilmu tasawuf memang haram. Dalam ilmu fiqih, péh rapai itu tidak diharamkan. Apalagi péh di halaman masjid, artinya menabuh rapai di halaman masjid. Lebih-lebih menabuh rapai di meunasah. Sedangkan di dalam masjid pun boleh menabuh rapai. Artinya jeuet péh rapai dalam masjid, karena berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika seseorang menikah di dalam masjid, maka disunatkan untuk mengumumkan pernikahannya dengan menabuh rebana. Kalau di tempat kita di Aceh, menabuh rapai. Karena dalam hadis mengatakan, "I'lanu bid-duf." Ya, umumkan, meriahkan dengan rebana. Maka itulah pendapat Abu Mudi Samalanga tentang rapai. Walaupun Abu Mudi Samalanga itu tidaklah mewajibkan orang-orang untuk mengikutinya. Tetapi hukumnya demikian. Menabuh kelapa ie tidak diharamkan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.